koj lub Meskas puas yog? Kuv kam qhia koj mas. Yog li ces ib ntsis nej tuaj na, nej tuaj ces kuv nyob hauv tsev xwb na yom. Ces kuv mam li qhia lus Meskas rau nej os. Tau kawg mas. Ua li na, ib ntsis tuaj os. Cia li na. Kuv yog nkauj Hmoob Nyab Laj muaj hlub nyob zoo. Neb tuaj los? Los tsev os. Es neb hle khau tso nraum zoov na. Hle khau tso nraum zoov es los tsev los zam hauv no. Es peb tus tswv zos kom peb tuaj kawm lus Meskas no es xib fwb es zoo li cas ne, puas yog zoo li lawv cov lawv ua yaj yaj kiab es dhia plig plawg plig plawg no ne? Tsis yog na. Nej los zam hauv no ces ib ntsis kuv mam li qhia rau nej na, kuv twb yog xib fwb. Es koj yog tus ntawd? Yog, yog kawg. Es koj puas paub? Yog mas, kuv txawm yog tus xib fwb lawv cav cav ntag os. Yog kuv ntag mas, nej zaum ntawm no na. Nej zaum ntawm no kuv mus npaj ib pliag rau es kuv mam los qhia nej na yom. Sov sov li ces kuv twb tso lub kuam, lub tshuab suab cua no no ces hle nej cov kaus mom thiab cov khaub ncaws koj muag. Sov dhau li os. Kuv yog ib tug qhua tuaj tshiab tuaj ntawd tag hnav kom ruaj ruaj os. Kuv tsis txiv qaub yom. Ib chim tshav kub kub peb txiv qaub ces yus. Hello. Hais mas, nej hais mas. Hello. Xib fwb saib tsis taus peb cas. Xib fwb tsis kom peb hle. Tsis yog na, kuv hais tias lo lus nyob zoo hais tias hello na. Hais dua. Sawv daws kawm nrog kuv na. Hais nrog kuv na. Hello. Hello. Tsis yog, nej hais yuam kev tag lawm. Nej qhov ncauj tseem txhav txhav, nej hais tsis tau tau na yom. Hais dua na, koj hais ua ntej os. Hello, es yog hais li yus hle kiag li no yus mas hle hlo no los? Tsis yog, tsis yog li koj na, qhov no yog tias lo lus na. Es peb yog poj niam xwb ne, yog ces peb tseem hais rau yog Amelikas ces ua koj ces lawv kuj kawg muab peb hle xwb. Tsis yog na, tsis yog tias hle kiag cov khaub ncaws no na, yog tias hello na. Nej tsis nkag siab. Tsis yog tias hle hlo yus cov khaub ncaws na, qhov no tias lo lus tias yog li ces hle hlo no xwb yus tuav ruaj ruaj li no los? Tsis yog tuav dab tsi, kuv hais lawm, kuv hais lawm. Hle hlo. Tsis yog, tsis yog. Thov liam mas, xib fwb hais li ces thaum ntawd ces yus hais tias hle hlo no tiam sis yus mam muab kaw kom ruaj ruaj ib yam no yus txhob hle hlo. Hle hlo, hle hlo, hle hlo. Tsis yog. Nej hais yuam kev tag lawm, kuv caw koj hais seb. Hle hlo. Tsis yog, tsis yog na. Hello. Hle hlo. Tsis yog hle hlo na. Ces peb hais ua ib txhij mas. Nej hais ib txhij na. Hello. Hle hlo. Tsis yog, tsis yog hle hlo. Hle cov khaub ncaws no na. Ib yam lawv tuaj tes yus hais tias hello no na, luag ntxhi na. Luag ntxhi na. Hello. Hle hlo. Tsis yog hle hlo na. Tsis tsis kam kawm li, yog kawm li no xwb ces ntshe kuv xeem mus ua neeg npab noj, kuv tsis kam kawm. Kuv twb hais tias nej nplag tsis txhav txhav ces nej kawm dua ne. Kuv tsis kam kawm li os, kawm li no no ces ntshe peb raug dag xwb. Nej kawm li ko kuv kuj laj qhia tau thiab los. Yog li mas nej hais tsis tau lo lus tias he no na, ces peb yuav hais mas kuv mus tsev, neb kawm neb, noj mov los kuv ib kuv tshaib plab kuv tau noj. Rau raws, rau raws, kuv mam qhia ib lo lus hais tias nyob zoo sawv ntxov rau nej na. Nej puas kam kawm? Kawm lo lus no mas puas hle na xib fwb? Tsis hle os. Lo lus no tsis hle li na. Lo lus hais tias nyob zoo sawv ntxov ces hais tias good morning no na. Good morning. Good morning no. Ces hais tias kuv morning no ne. Muab pauv mas yom, kuv muab pauv los ntawd na, kuv muab pauv tias koj morning no rau nws na. Ub, tsis yog, tsis yog hais tias koj morning no na. Good morning na, hais dua seb. Nej es kuv laj qhia dhau thiab os. Ib co Hmoob npab noj li nej li lawm. Tub kawm ib pliag mas kawm tsis tau os. Koj tsis hais li, peb tsis xav hais na. Txaj muag dhau no kuv hlob li no kuv tsis tau kom lawv mos neeg li. Tsis tias mos ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv lawv cov ntxhais lawv hlub hlub lawv yeej qhia txoj kev vam meej txoj kev zoo xwb, lawv tsis kom yus hais mos neeg thiab tsis kom koj mos kuv, kuv mos koj. Kuv tsis kam kawm li, yog tuaj kawm xwb xwb zoo li no xwb ces, kawm zoo li no ces kuv yeej hais ncaj si tias kuv tsis kawm li ntag, kuv yeej tsis hum siab rau lo lus no, kuv tsis kawm li. Tseem yuav kom kuv mus mos neeg thiab, kuv yeej tsis kawm li ntag. Hnub no xib fwb, tus xib fwb no mas qhia tsis yog li lawm. Txawm kom yus hle tag ces kom yus mos neeg thiab. Tsis yog tias mos neeg na, hais tias good morning no na, txhais tau los hais tias nyob zoo sawv ntxov no na. Nej mas qhia na, qhia nej twb tsis paub hais na, nej tsis mloog kuv hais thiab. Poob sij hawm tuaj ib hnub nkaus thiab ces mloog zoo na, mloog zoo, nej mloog zoo na. Good morning. Hais na, hais mas good morning. Tsis tias kuv morning no na. Good morning. Hais, kuv tseem hnov li lo qub lawm. Kuv tseem hnov li lo qub lawm. Lo no kuv txaj muag kuv hlob li no kuv tsis tau mus hais tej lo lus dev li no. Kuv tsis tau hais li, kuv yeej tsis kam hais lo ntawd li. Hais dua seb nej hais puas yog. Xib fwb, koj kom nkawd hais seb nkawd hais puas yog rau mas. Nej hais, nej hais seb hais puas yog. Hais tsis yog mas kuv mam hais dua. Mam qhia nej hais dua. Good morning. Ub, tsis yog kuv morning na. Good morning. Qhov nej qhov ncauj, qhov nej qhov ncauj no. Thaum hais, kuv tseem yog lo qub xwb. Tsis yog. Mos. Tsis yog na. Hais dua, hais dua na. Good morning. Hais lais. Nej mas npab no dhau. Tam no tsis tau txais ib co uas li ces yog tsis tau qhia nej na. Koj qhia li no xwb no ces liam peb tsis tau yuav nyiaj Amelikas li. Hais lo lus, kom hais lo lus no xwb. Ua rau kuv qhov ncauj txog li tas li thiab. Tsis kam kawm, kuv kom yus mus neeg tsis kam kawm, hnav tsho peb mus tsev xwb. Kawm rau mas, kawm ib ntsis rau mas, kawm kom nej kawm tau rau mas. Kawm na. Yog li mas nej yuav tsum muab nyiaj kuv me ntsis os, kuv twb qhia nej ib ntsis los na. Tsis muaj nyiaj li os xib fwb. Tsis muaj nyiaj muab rau koj li na. Es kuv twb qhia nej, nej twb tsis kam hais yog ne. Nej twb ua kuv poob ib hnub no mas nej yuav tsum muab ib qho nyiaj rau kuv na. Tsis muaj nyiaj, tsis kawm los, tsis kawm, tsis muaj nyiaj, koj twb qhia tsis tau rau peb li thiab, peb tsis kawm, peb tsis ua li no ces tswv zos yuav cem peb lauj, tswv zos kom peb tuaj kawm, kawm li no xwb ces xyov yuav mus txog yuav mus hais li cas rau tswv zos lauj. Vim tias nej lub qhov ncauj tseem txhav dhau na, ces nej kho nej qhov ncauj thiab hais dua na, hais dua kuv ces zoo nkaus li kuv lub tab tsam tsam thiab ces. Sov ces kuv yuav mus es neb kawm me ntsis neb mam los, kuv mus nyob tos taug kev tos neb. Kawm hais li ntawd ces ntshe kam neb sov sov mus thiab yog na. Cov no, cov npab nau no.